Сіз бұл қосқыларды ұмытпадыңыз. Сіз бұл қосқыларды елеге шекен білесіз. Келін, 20 жыл артқа қайтамыз. Арамызда жүрген әпсана, DJ Миран. 25 май, пайтақтымыз орайлық амфитеатрында. Сағат 19:00. 20 жылық юбилей концерт. Мағлумат үшін телефон 90 коды менен 727-1120. Қауындерлер Brand Mobile, Premier Launch, Мұратбек Мебель, Ларзем Су, Мега Спорт. Сіз әзіздер үшін концертіміз Бейбол. Информациялық қауынде АТВ телеканалы.